Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, and my esteemed panel, good morning, everyone. I'm very honored to be here with you this morning. And just before I hand over for a brief introduction, I think you will all agree Stephanie did a fantastic job of walking us through that keynote address. So much to take away from that. Let me start by trying to distill it into 3 key takeaways. We heard very clearly sustainability is a now opportunity. I think all of you understand that it is an absolute strategic priority for companies all over the world, not just in ASEAN and not just in Thailand. We hear many taglines, strategies, straplines that talk about achieving or trying to achieve net zero. What does this actually mean? How does that actually translate? I'm hoping that we're going to dive into some of that today. We know that is no longer a trade-off between saving the planet and our profit line. We know we can do it both. And just to quote from ex-CEO of Unilever, profit for the sake of profit is unsustainable. I think we all understand that. And what I'd like to do today is really delve into the how. What are the leadership qualities that take us from turning sustainability from a strategic priority into an operational reality? Key takeaway 2. We understand that there are many drivers that drive our journey towards sustainability transformation. A lot of that is customer demand. A lot of that is regulation and legislation, and we're going to deep dive into some of that. There is also an operational reality. There are cost efficiencies, there are internal drivers, there is building the workforce of the future. These are all drivers in helping us move along our transformation journey. Last takeaway, the future. In order to future-proof companies, we need to think about our sustainability transformation journeys now. We know we need to do several things. We need to build internal capacity so that there is a wide and deep knowledge about what sustainability means at every level, across every division, and hopefully we're going to talk about some of that today. We know that we need strategies that are not just pieces of paper that we look at the time of annual reviews, but that they're living and that they're breathing and that they're within everyone's KPIs. We need to not just talk the talk, we need to walk the walk. And with that, let me just hand over, and I'm going to start with Khun Pong, and we're going to do some brief introductions through our esteemed panel, and then we'll get into some questions. So, Khun Pong, over to you for a brief introduction. Okay. Your Excellencies, distinguished guests, and ladies and gentlemen, good morning. ผมขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่าอันนี้จะค่อนข้างจะเป็น technical term สำหรับดอยคำพอสมควรเดี๋ยวจะมีคนแปลให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามยังไงเดี๋ยวลองถามดูนะครับคำถามแรกที่คุยกับคุณลาฮีร่าไว้นะครับว่าดอยคำนั้นเนี่ยตัดสินใจยังไงที่เลือกใช้ AI นะครับในเรื่องตอนนั้นเมื่อสักจริงๆแล้วเราใช้แซฟมาสักเกือบจะอย่างน้อย15 ปีมาแล้วนะครับแซฟ B1 เป็นตัวแรกที่เรามาใช้แล้วก็ใช้อยู่ประมาณสัก 7-8 ปีนะครับแล้วเราก็มาคิดใหม่ว่าB1 มันไม่พอละสำหรับเราเพราะว่าจากยอดขายของเราที่อยู่ประมาณ 400-500 ล้านเนี่ยใน 7-8 ปีมันขึ้นมาถึง 2,000
พอขึ้นมาถึง 2,000 ล้านเนี่ยหรือใกล้ๆ 2,000 เนี่ยเรา B1 มันไม่เซิร์ฟนะครับมันก็ต้องคิดเรื่องใหม่ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์บังคับให้เราต้องเลือกนะครับแล้วสิ่งที่เราเลือกตอนนั้นเนี่ยคืออนาคตผมถูกถามจากบริษัทใหญ่ๆเยอะมากนะครับมาที่บริษัทแล้วถามว่าบริษัทเราเนี่ยมียอดขายประมาณเกือบ 2,000 ล้านสมัยนั้นเนี่ยทำไมจึงเลือกลงทุน SAP ที่100 ล้านบาทนะครับ100 กว่าด้วยก็ได้เล่าให้ฟังว่าในอนาคตเนี่ยสิ่งที่ Management มองนะครับว่าในโลกอนาคตถ้าคุณไม่มีของเหล่านี้เนี่ยคุณตามเขาไม่ทันอย่างในตอนนี้เนี่ยเวลาขายเวลาทำอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องใช้ SAP เข้ามาเพื่อเชื่อมโยงกับลูกค้าหรืออะไรต่ออะไรพวกนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าการมองอนาคตนวัตกรรมเทคโนโลยีทิ้งไม่ได้เลยนะครับแล้วมันเป็น one time investment เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น one time investment ไม่เราต้องลงวันนี้เราก็ต้องลงในอนาคตลงเสียวันนี้เพราะเป็นการซื้ออนาคตนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมทำเนี่ยตั้งแต่ SAP เอง Power BI ที่เข้ามาช่วยทำให้ Management ทำงานได้ดีขึ้นนะครับหลายๆอย่างตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะครับ AI ที่เข้ามาทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนวัตกรรมในเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามานะครับส่วนเรื่องของพลังงานต่างๆซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การใช้แก๊สที่มาจากไบโอมีเทนของเรานะครับโซลาร์เซลล์ซึ่งทั้ง2ตัวนี้เป็นเรื่องที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับทรงสอนไว้ว่าเราต้องไปพลังงานทางเลือกแล้วนะครับทำยังไงให้โลกไม่ร้อนรับสั่งมาเป็น30 ปีแล้วนะครับแล้วก็โปรดเกล้ามาว่าดอยคำลองไปดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโซลาร์เซลล์ก็ดีเราทำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับเรื่องไบโอมีเทนเราก็ทำมานานแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเนเจอร์เนี่ยเราบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ธรรมชาติรักษาธรรมชาติให้ได้นะครับเราใช้ธรรมชาติรักษาธรรมชาติหมายความว่าคนเราก็เป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งคนเราต้องรักษาธรรมชาติอันนี้เป็นสิ่งที่ทรงสอนไว้แล้วเราก็น้อมนำเอามาใช้นะครับในทำไมมันไปเร็วครับอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ตอนที่เราเปิดนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้เป็นสไลด์ที่ไปเร็วกว่าปกติหน่อยอย่างไรก็ตามผมอยากจะบอกว่าณช่วงแรกตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ดอยคำทำทุกอย่างได้น้อมนำเอาศาสตร์พระราชานะครับเอามาใช้ในการปฏิบัติแล้วก็เอามาทำกับเรื่องของ sustainability นะครับ17 ข้อนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปว่า17 ข้อเนี่ยเราทำครบนะครับเป้าหมาย17 ข้อของที่สากลเพิ่งมาพูดกันเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สอนมา30 กว่าปีแล้วนะครับเรามีนิทรรศการดอยคำ30 ปีอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าราชเทวีนะครับตั้งไว้1 ปีเต็มนะครับเพื่อให้คนรู้ว่าการทำ17 ข้อเป้าหมาย17 ข้อเนี่ยวิธีการทำได้อย่างไรบ้างผมขอเอาแค่นี้ก่อนคุณละฮีรา This is just for the first introduction. May I give a brief translation in English for the introduction of Doi Kham? So we would touch upon the use of AI because as Doi Kham has been using SAP for 15 years, for the first 7 and 8 years it's been using SAP B1, and also after the sales growth from 500 million to 2 billion, we needed to make a decision and we choose the future. We have to adopt and leverage the technology, and we're going to invest on the SAP, and also we have to keep up with the trends and the change of the technologies, and they believe that it's a one-time investment. It's going to happen now or later.
later, but we have to do it quick, so it is decided to do it right now. And also with all the technology adaptation, it's going to help with the management, and also it's going to make the work faster and more efficient. And also he would be touching upon the energy, and for example, whether it's using the gas, the methane, biomethane, or solar cell. And this is in response to His Majesty King Rama IX's vision, who has been giving the philosophy on to renewable energy for a long time, because we have to reduce the impact on the environment. And for Doi Kham as well, has been adopting solar cell for over 10 years. And the key something that he would like to highlight is let nature help nature. And as human is part of nature, we have to help and save our planet. And also he would be giving examples of how Doi Kham is following the SDG 17 for each one later in the session. Thank you very much. Thank you, Kunpong. Pras, over to you to introduce yourself and Toyota. Thank you very much. Thank you very much. Please allow me to speak in English. So if I could just get the slide on, please. So thank you very much, and thank you for giving me this opportunity to speak with all of you. As mentioned, my name is Pras Ganesh, and I am the Executive Vice President of Toyota in Asia, with focus on what's called people and business transformation. Actually, just in the pre-session, we had some discussions with some of the other panelists and His Excellency. And one of the things that was asked was my title, because it's people and business transformation. Why do we actually kind of put people at the front of it? So today we're going to be talking about technology. We're going to be talking about digital transformation, but we believe that everything starts with people. I think most of you understand Toyota as a company, I hope. Or maybe some of you have come here in a Toyota car or in a Lexus or some vehicle of ours. But I'm not so sure all of you understand our values, our principles. So in the context of today's discussion, I just wanted to take a couple of minutes to explain a bit about our vision, mission, and then talk a bit about how we think about operating, especially in the existential issue of carbon neutrality. So the Toyota's philosophy or way of operating actually stems from the founder's father, Mr. Sakichi Toyoda. Sakichi Toyoda actually started an automatic loom essentially to help his mother. So the way we operate as a company is always, we believe the purpose of our company is in actually giving value for others and actually making sure that other people are satisfied. And that satisfaction is what we believe is our reward. So initially, even when we announced our mission, that our aim is how do we produce happiness for all, and we also say we have to be rewarded with a smile. I have to admit, when I first heard it, I thought it was some Japanese Zen. I couldn't exactly understand what we meant by happiness and rewarding by a smile. But more we think about it, we recognize that as a company, Toyota thinks quite differently from other companies. We believe that essentially if we keep satisfying our customers, if we keep making sure that we are a good corporate citizen for society, if we ensure that we are spreading happiness, they will reward us by utilizing our products and services. So essentially, that is kind of the core tenet that we have, which is do not judge the company's success by the corporate results, but judge it by the satisfaction to customers, to society, to other stakeholders. And our vision in which we operate is essentially based on three kind of elements. One is mobility for all, the second is carbon neutrality, and the third is best in town. Specifically, when we talk about mobility for all, so we are a mobility company. We used to be kind of very firmly as an automotive company, but we've moved to become a mobility company. And what we mean by being a mobility company is that we have to give opportunities for people to actually unlock the opportunity of people through mobility. So if we look at the last century, especially the last 100 years, most of the development that we've seen globally has been actually driven through mobility. More access to education, more access to healthcare, more access to trade, for business. So for all of these kind of things, mobility is a huge driver. But of course, mobility also causes some issues, such as congestion, or safety issues, or pollution. So all of these things also need to be tackled, and we have to be able to provide mobility for people even beyond those who actually buy our cars. And we have to also do that
in parallel by trying to make sure that we are achieving carbon neutrality and operating in what we call best in town. So let me just briefly explain what I mean by best in town and multiple pathways for carbon neutrality. By best in town, Toyota operates a bit differently, that we have operated in each country as trying to be the best local company in that particular country, not necessarily as a global multinational. For example, we have operated in Thailand for over 62 years, but we try to ensure that our products that we make are suitable products for the Thai customers. If we look at Indonesia, we produce different vehicles that suit the Indonesian customers. So we try to ensure that we develop the product, but we ensure that we are not just developing the product, but the ecosystem, including the supply chain, including the logistics, all of these kind of details. So we have to contribute not just by making vehicles, but by actually ensuring that we develop the entire ecosystem of a product. And then we think that it's not just about products anymore, it's about services. So how do we get to services and actually solve problems for people? So if we look at the issues like congestion that Raheela actually complained to me about, maybe because many people buy Toyota cars, but we also have to try to solve those kind of problems. So these are the kind of issues that we need to utilize technology and try to solve that, and we may discuss that a bit later in the discussion. And the final slide I just wanted to mention is a bit about our approach through achieving carbon neutrality. So going beyond best in town, going beyond the best company in every location that we operate, we also believe that we have to work to try and reduce carbon. And carbon kind of emissions or the climate change is the most existential issue that we're all facing right now globally. And in this context, Toyota has been actually announcing its overall direction towards carbon neutrality as far back as in 2015. And our approach was actually often criticized because we believe that the approach to achieve carbon neutrality is to focus on carbon and not necessarily a single technology, not just battery electric vehicles. We need to provide the low carbon vehicle that can actually meet the customer's needs, whether it's the customer's needs on purchasing the vehicle or in terms of their mobility usage pattern. So it could be battery electric vehicle, which could meet certain needs, but it could be hybrid electric or plug-in hybrid electric vehicles, or even other low carbon solutions such as biofuel. So I think we'll talk a bit more about these things in the discussion, but that's a bit of a brief introduction for you to understand our way of thinking. And then I look forward to the discussion where we can talk more about these. Thank you. Thank you, Pras, and we're certainly going to get into some of the conversation around carbon neutrality. But before we do that, let me briefly hand over to Alfee for a brief introduction. The floor is yours. Good morning, Your Excellency and distinguished guests. I think Ning already shared our corporate missions and also our goals. Probably I want to reinforce that we are trying to build a sustainable world through technology innovations. And these are key goals. At the corporate level, we actually set up 3 pillars. XX is a big topic. So we further break down into 2 smaller topics we call DX and PX. We cannot build transformation on sustainability without people and technologies. So we have 2 distinct tracks of people transformation and digital transformations. In the people transformations, we developed a team called Fujitsu. This is focused on internal user process adoptions to technologies. And also, as many Japanese companies, we have many one initiative, one ERP, one people, one CRM. So I believe most of the customers are also going through this phase of technology consolidation. So for the next 1 hour, we would like to share with you more information about what we are doing for this. Thank you. Great. Thank you, Alfee. I think that was a wonderful introduction. I'm sure everyone will agree. So let's just dive straight in. There's so many topics that have come up through the keynote and through the introductions. Let me start off with Doi Kham. So, Kun Pong, can you maybe talk us through and elaborate a little bit more on how Doi Kham built its sustainability strategy?
What were the drivers? And how did that result in the business success that you have seen year on year? ครับก็จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตัว drive เราให้เปลี่ยนนั้นก็คือ climate change นะครับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดสถานการณ์โลกก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับจะเห็นได้จากว่านอกจากการที่เราทำลายธรรมชาติเอามาใช้เป็นเรื่องของการบริโภคนิยมไปแล้วเนี่ยสงครามก็เกิดขึ้นทุกหัวระแหงนะครับมีสงครามมีอะไรต่ออะไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องโลกร้อนนะครับจะเห็นได้จากปีนี้ในประเทศไทยเองเนี่ยเราประสบปัญหามากผมโรงงานอยู่ทางภาคเหนือ2แห่งนะครับที่เชียงใหม่และเชียงรายโชคดีมากคือโรงงานอยู่ที่สูงนะครับไม่เป็นไรแต่ฟาร์มต่างๆที่เราส่งเสริมนั้นไม่เหลือนะครับทั้งเสาวรสก็ดีนะครับพื้นที่ปลูกสตรอเบอรี่ซึ่งควรจะปลูกแล้วก็ตอนนี้ก็ดีเลย์ลงมานะครับมันก็ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงทำให้เห็นว่าเมื่อโลกมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนมากปีที่แล้วถ้าใครอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เห็นว่าลิ้นจี่เนี่ยปกติเราจะได้ทานลิ้นจี่ประมาณพฤษภาเนี่ยปีที่แล้วเลทไปมิถุนายนนะครับลิ้นจี่ออกดอกมาออกดอกเดือนมกราคมตอนปลายซึ่งปกติปลายปีออกแล้วนะครับพวกเนี้ย ถ้าคนไม่ได้อยู่ในธุรกิจที่เป็นเกษตรจะไม่รู้นะครับเรานับเกษตรเรานับ Lunar Eclipse นะครับเรานับ Lunar Calendar นะครับเพราะว่าโลกเนี่ยมันหมุนตามพระอาทิตย์หมุนตามพระจันทร์น้ำขึ้นน้ำลงพวกนี้เนี่ยเป็นตามปฏิทินทางพระจันทร์กับพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากนะครับเพราะว่าฤดูกาลขยับหมดเลยนะครับพอฤดูกาลขยับปุ๊บเนี่ยผลไม้ไม่ออกลูกทำยังไงล่ะเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองปัจจุบันนี้ถ้าคนไทยอันนี้ขอยกเป็นคนไทยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราพูดในประเทศไทยเนี่ยลิ้นจี่ที่เราเคยทานพันธุ์ค่อมเนี่ยค่อมเป็นลิ้นจี่ในเขตร้อนนะครับปลูกได้สมุทรสงครามปัจจุบันนี้ค่อมสมุทรสงครามไม่ออกลูกแล้วเพราะว่าความเย็นลงมาไม่ถึงสมุทรสงครามให้ติดดอกได้ก็ต้องย้ายค่อมตอนนี้ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมเนี่ยส่วนใหญ่ไปปลูกแถวน่านนะครับอันเนี้ยคนทั่วไปอาจจะไม่ได้เห็นนะครับว่า climate change มันมายังไงแล้วทำไมเราจะต้องเปลี่ยนนะครับตอนนี้เนี่ยเรามองในเรื่องของเกษตรปราณีตนะครับเกษตรในโรงเรือนเกษตรแปลงใหญ่มากกว่าเป็นเกษตรชุมชนหรือเกษตรพื้นบ้านนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนหมดแล้วการเปลี่ยนพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าตามหลักศาสตร์พระราชาคือการให้ความรู้เกษตรกรเราไม่เหมือนเกษตรกรในต่างประเทศนะครับใหญ่ๆนั้นเนี่ยมีความรู้นะครับใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องจักรกลใช้อะไรเยอะเกษตรบ้านเราเนี่ยใช้มือใช้จอบใช้เสียมครอบครัวหนึ่งทำได้2 งานครึ่งไร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีประเด็นของพวกนี้เยอะมากเราต้องทำให้เกิดefficiency ในแง่ของตัวproduction พวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าทำไม่ได้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ก็จะมีผลกับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับหลายๆอย่างตอนนี้ในประเทศไทยจะเห็นได้จากพืชผักต่างๆมีผลนะครับแล้วตอนนี้เราใช้ IT ในบริษัทผมเนี่ยใช้ IT เข้ามาณวันนี้ผมใช้โดรนบินดูเลยแล้วใช้ทางจิสดาเข้ามานะครับแผนที่ทางอากาศมาดูเลยว่าณวันนี้เนี่ยแปลงไหนที่เฟสกับพระอาทิตย์ขึ้นแปลงไหนเฟสพระอาทิตย์ตกหันหน้าที่ตะวันตกสตรอเบอรี่เนี่ยมีผลมากถ้าเฟสที่ตะวันตกเมื่อไหร่ไม่ออกดอกพวกเนี้ยอันนี้ก็ใช้ AI ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเกษตรกรในแง่การปลูกก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยคุณปลูกตรงนี้ไม่ได้หรอกคุณจะมีปัญหาทุกปีปลูกตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าทางลมไม่ผ่านพวกนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่เข้ามาทั้งนั้นนะครับแล้วก็เข้ามาช่วยในเรื่องของเกษตรช่วยในชีวิตประจำวันของทุกๆคนผมอยากฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับในเบื้องต้นสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาแล้วเราต้องเปลี่ยนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกษตรกรซึ่งความรู้น้อยนะครับขึ้นมาถึง management ของดอยคำก็ดีผู้บริหารทั้งหลายก็ดีนะครับอันนี้คงต้องตระหนักไว้ว่าวันหนึ่งเราจะเจอปัญหาแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเรายังใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
อย่างบริโภคนิยมนี้อยู่ครับ So, how Doi Kham build sustainable strategies and what are the main drivers? He touched upon the climate change and the fact that the world is rapidly changing with the environmental destruction and the introduction of the consumerism or even wars. Especially in Thailand this year, we face a lot of severe weather conditions. And also, Doi Kham has 4 royal factories, 2 located in the north of Thailand in Chiang Mai and Chiang Rai. Luckily, the fruit in the farm in the highland is okay. It's not drastically affected. However, for the farm in the lower lands, for example, the strawberry or passion fruit farm was devastatedly affected by the severe condition change. And also we have to bear the consequences. For example, the lychee, which normally would yield a lot of fruits in certain seasons. However, this year we faced the delay of the fruit yielding. And this is because of the season has been delayed by the weather's extremes. And also we have to know about this and we have to adapt to the change. And for example, the lychee again, we have to move from the tropical location to another province in order for it to bear fruit because it's the lychee variety that cannot produce if the weather condition is not favorable. And also, according to King Rama IX's vision, what is really important is that we have to educate people. That is one way to guarantee sustainability because education can help farmers. For example, in Thailand, it's human dependent, it's labor dependent. We have to equip them with enough knowledge for them to have more efficiency in the production. And for Doi Kham is adopting AI and using drones to fly over the farm to plot the land, and also using GISDA and to detect which farm face east or facing the west in order to help analyze the sunlight degree and also the wind direction and help the farmers know how much they can produce. And yes, so this is the problem that we all have to face sooner or later, so we have to address it together right now. Thank you. Sticking to strategy, let me turn to you, Pras. Toyota has long been recognized for its commitment to quality, for its commitment to innovation, and for customer success. And we've just heard from your presentation that you're even baking in happiness for all. How have you ensured that these central tenets are built into the DNA of your sustainability strategy? How have you done that? And what are the leadership qualities that it has taken to drive that sustainability transformation into operational reality? Yeah, thank you very much. So if you think about why Toyota has actually achieved a reputation of quality or innovativeness, durability, reliability, customer success, I think there are probably 4 elements that we may need to consider. The first one is the focus on the other, so always considering the viewpoint of the customer. So if I take the example of quality, it is not us that can determine what is best quality. It is the customer that fundamentally determines what is the required quality. And we have to ensure that we are always meeting the customer requirements. The second thing that we always consider is it's a mixture of breakthrough innovation and continuous improvement. So everything that we do is we have to actually find the breakthrough innovation and then always improve on that to be able to achieve the excellence, especially when it comes to innovation. The third one is participation and involvement of everyone. So quality or innovativeness cannot be done by individual people. It has to be done by everyone, where everyone actually has to be involved. And the fourth one is a longer-term perspective, not just thinking about today or quarterly returns or immediate impact. How do we ensure that we're thinking about it from a mid to long-term perspective? So these are the 4 elements that we always keep in mind. So just briefly to kind of elucidate or elaborate on these. So when it comes to the first one about the U perspective, especially when it comes to sustainability, so when it comes to the aspect, of course, when we talk about carbon neutrality, our approach has not been, let us try to make a vehicle that only matches
the most maybe higher income people who will actually be able to have a zero emission vehicle. We may need to be thinking about what is a mass and accessible electrification, or for those people who cannot afford a vehicle, how can we actually provide mobility services to them so that they can actually have mobility as well. So our fundamental thinking is always looking at every customer rather than just a certain group of customers, and then trying to offer a solution that actually meets them. The second thing, when it comes to, for example, the breakthrough and continuous improvement, a good example can be when we come with technologies. Toyota has been working on, for example, environmental activities since the 70s. And just to give you an example, even from 1993, we started our hybrid electric vehicle, which has done very well. The hybrid electric vehicle was first sold in 1997. We are already on the 6th generation of the hybrid electric vehicle. So first of all, you need the breakthrough to come up with the technology, and then you need to be able to continuously improve it and hone it. When we first start making the vehicle and selling the vehicle, it's very expensive, very difficult for us to make any money. But you have to have a longer-term vision and view before there was corporate pressure or there was governmental pressure. So it was kind of the belief within the organization that we have to move towards environmental friendly technologies and achieve it at scale. So that was the reason why today we've sold over 25 million electrified vehicles and reduced 180 million tons of CO2. The third element when it comes to Zain Sanka or everyone's participation, the way we always think is how do we ensure that whatever we do is not just with certain leadership. We talk about involving everybody throughout our process. One big thing in Toyota Production System is that Toyota Production System is all about empowering the worker to take a decision on the line. So they can stop a line if they see a quality problem, they can slow down an activity, they can raise any issue. This is not something that only management is authorized to do. So it's the same thing when it comes to sustainability initiatives. It's about involving every single person in the organization to do whatever they can, wherever they can. And then the final thing, and this is something that we cannot emphasize enough, is it takes some time. You need to ensure that you have a long-term vision, the North Star that you're actually aiming at, and you make sure that everyone is focused on that North Star and everyone's actually working towards that. So that's kind of the elements that we try to incorporate from a management perspective. And of course, we have managerial processes, whether it's Hoshin Kanri, which is kind of direction management in the organization. We have midterm business plans. We have like long-term views. We have 5-year environmental plans. So everything is really not very short-term focused. It's very mid to long-term focused. And everyone is kind of looking at the same direction. Wonderful. And it's that long-term thinking that I think really sets Toyota apart as a change maker, just as we had this morning. A lot of that echoes, Alfee, I'm sure you will agree. Let's turn to Fujitsu. Fujitsu created its first iteration of its materiality strategy in 2018. We've seen lots of iterations. Perhaps you can tell us about that and tell us about how Fujitsu is embedding its materiality vision through our operations. Just now I mentioned about internal, we established our own technologies, consolidations, and also Fujitra taking care of people, employee experience. Probably I want to share more externally. Also as a technology companies, I'm not sure you recognize this logo of Uvance. We believe that through this in-house strategy, we are also able to translate to our customer to support to build a sustainable world. And this is probably one part to help you. And also as a technology companies, we are also building toward data chips that to consume less power in the compute and to use technology to help to build a more greener data centers to our customer. So the strategies of how we do internally and how we support our customer externally is a combination of both. And of course, we set our department. That's why, Raheela, you are here as part of our ASEAN's sustainability officers to review the policies and also the guidelines
and give the insight to the business on how we should drive sustainability transformations. Thank you. Great. Thank you, Alfee. I'm going to move on. Pras, you talked about your commitment to carbon neutrality. You even told us about the early genesis of the electric vehicle, and now you're on the 6th generation of that. Within your goals, Toyota has committed to becoming carbon neutral across the vehicle life cycle by 2050. Can you tell us, what does that look like in operational terms? And what are the key milestones between now and 2050? And that's 26 years away for those who are a little bit slower on their maths. What does that look like for the next 26 years? Yeah, thank you very much. So first of all, when we talk about carbon neutrality, Toyota fundamentally looks at it from two perspectives. The first perspective is the vehicle perspective, which is essentially a lot of it is on scope 3. But we have the vehicle, and the second thing is the life cycle of the entire process. So from the design, production, logistics, sale, usage, and end of life. So we have to think about both of these elements. When I talk purely about the vehicle side, as I mentioned, we have what we call the multiple pathway approach. The multiple pathway approach essentially means that the focus is on the end goal, not on a single technology, but it's on the end goal, which is about carbon neutrality or about complete elimination or reduction or optimization of carbon. So in order to actually achieve that particular goal, the first thing that we strongly recognize is that in every country, in every market, and every customer, there may be a differing need or a differing expectation in terms of what is the mobility solution, or what low carbon solution works for them. Just to give you an example, a city vehicle, maybe within a city in a very short distance, can have a certain solution. But maybe if I'm talking about a heavy-duty pickup or a heavy-duty vehicle, I need a completely different solution. We cannot say it's the same solution that's going to work. The solution that works in Norway is not going to be the solution that works in Myanmar. So maybe some companies, some automotive companies, of course, their geographical scoping may be exclusively Europe or maybe exclusively China, and they are allowed to maybe go in more for singular technologies. But Toyota is almost equally spread in all of the regions, whether it's Asia, of course, Japan, China, US, Europe, and maybe South America, Africa. Because we have such a wide range of markets, we need to ensure that the solution that we provide meets every customer. That's the reason we say it's about multiple pathways. And this multiple pathway strategy essentially is based on what we call the 3 lens. The 3 lens of multiple pathway is emission, the second is economics, and the third one is the customer. When I talk about emission, for emission, the most important thing that we need to understand is most discussions happen about tailpipe emissions, the vehicle tailpipe and what emission is coming out. When we talk about zero emission, we're always talking about the tailpipe. But if you really understand what is called well-to-wheel emissions, you need to understand even the energy source. So in most ASEAN markets, where about 15% of the energy, or 10 to 15% is renewable energy, but the majority is fossil fuel, we cannot call it a zero-emission vehicle. There is definitely emissions that are taking place. And if you understand the right source of energy and mix it with the right drivetrain, you can actually reduce carbon very quickly. So this is one of the key elements, which is understanding the well-to-wheel in each country, understanding the energy source, understanding renewable energy, understanding kind of energy sources that are self-reliant and making sure that they operate. The second element is economics. This is a very, very large thing. The first important aspect about economics is, if I go in for a battery electric vehicle, and I talk about a 70 kilowatt hour battery, each battery, kilowatt hour of battery costs around $140. There is estimations from $100 to around $160. So about, if I take the average of around $140 for a kilowatt hour, it essentially raises the price of the vehicle by around $7,000. So first of all, we have to pass that on to the customer. If I pass that on to a customer, maybe in certain markets, for example, in Europe, the average price of a car may be approximately 50,000 euros.
which $7,000 within that, or maybe I take $60,000. So $7,000 within that is not such a large amount. If I take the same vehicle in India, where the average price of a vehicle is $12,000, and I try to put the same battery, it's obviously impossible. It'll raise the price almost double. So till the customer can afford it, we need the government to subsidize. And how long can government subsidize? So for example, to get to around 6% of market share of zero emission vehicles in China, it costs the Chinese government around $120 billion. So can the same thing be done in ASEAN? Can we actually afford to do that? And then we also have to look at the economics of the supply chain and economics of the OEM. And finally, and most importantly, is the customer. What does the customer really need the vehicle for? Is it for heavy duty? Is it for their vehicle? What is the affordability? What about the charging time, charging distance? So it means our job is to make the options available and hope the customer will select the best low carbon solution as long as it's fairly presented. So this is our first thing in terms of the vehicle. And the second element in terms of the life cycle is how do we reduce emissions from the design stage? So how do we design vehicles that are lower carbon? How do we make sure our manufacturing is zero carbon? So we already have a target. If you look at milestones, by 2035, we want to ensure that all of our factories are zero, kind of net zero. And then we're also looking at logistics, we're looking at the vehicle, we're also looking at the end of life and how do we reduce end of life vehicles. Just to give you an example, in Thailand, around 16% of the vehicles are over 20 years old. But 31% of the emissions are coming from this 16% of the vehicle. So you have to understand that if we don't tackle the end of life of the vehicle, we're not really tackling the real problem. So that's the reason why we need to understand the nuances of this. And Toyota, we're maybe a very serious company in how we operate these things. It's not about slogans and maybe ribbon-cutting ceremonies. It's about taking the long-term actions. 26 years is very short in some ways, but it also gives us some time. I cannot tell you if the technology of today is going to be exactly the technology that we will be using in 2040. Now we're talking about solid-state batteries. We still cannot maybe afford solid-state batteries today, but maybe in 10 years, in 15 years, we will be. So the key is to focus on the objective and try everything and make sure that the customer will select what really works. Sorry, there was a bit of a long answer, but I hope I could explain the nuance of this a bit clearly. Thank you. And if we had further time, we might have gone into a bit of a review of the Singapore government's approach to older cars, but I'll save that for the coffee break. You mentioned government, you mentioned subsidies. This morning we heard from Stephanie around a lot of regulation, not just regulation in Thailand, but which is quickly coming into ASEAN, particularly in Singapore, and we'll come on to that in a moment, but also regulation that we're seeing in Europe in terms of CS3D. Let me turn to you, Khun Pong. In terms of the regulation here in Thailand, we understand that the government is introducing measures to ensure a reduction of greenhouse gases by up to 40% by 2030. How is Doi Kham addressing this? ครับขอบคุณนะครับจริงๆอยากจะชวนคิดอย่างนี้นะครับว่ากฎทั้งหลายเนี่ย worldwide ทั่วไปก็ตั้งขึ้นไว้นะครับว่าเราจะเป็น net zero เมื่อไหร่จะเป็น zero emission หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีกำหนดทุกคนตั้งไว้ดอยคำก็ตั้งไว้แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนคิดนะครับแล้วก็อยากจะบอกก็คือว่าทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวเราก่อนอื่นการที่เราจะเปลี่ยนทุกอย่างให้โลกมีความสุขได้อะไรได้กลับมามองที่ตัวเราก่อนนะครับว่าตัวเราเปลี่ยนหรือยังผมอยากจะเล่าในหลายๆเรื่องนะครับอยากจะยกตัวอย่าง 2-3 เรื่องเมื่อกี้นี้ผมอยากดื่มน้ำผมทำยังไงคุณเปิดแล้วนะครับเปิดขวดหนึ่งแล้วถ้าผมอยากดื่มอีกผมเปิดอีกขวดหนึ่งแล้วทานไม่หมดทั้งคู่แสดงว่า2ขวดนั้นเททิ้งนะครับไม่เหลือผมก็ขออนุญาตว่าขอผมแชร์ได้ไหมอันนี้คือเกิดขึ้นกับตัวเราก่อนนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตัวเราเองเนี่ยรักโลกหรือยังนะครับถ้าตัวเรารักโลกแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆคิดมาเองไม่ว่าจะคนของดอยคำเนี่ยถึงเวลาตอนนี้บอกออกผลิตภัณฑ์ใหม่เขาจะไปคิดเลยว่าแพคเกจจิ้งจะรักโลกยังไงนะครับการขายจะไปยังไงGreen Channel เป็นยังไง
ทุกอย่างมันจะคิดได้ด้วยตัวเองเริ่มจากการที่เราสอนให้คนของเราปฏิบัติตนในทุกๆวันให้รักโลกก่อนนะครับผมถามพนักงานเนี่ยเวลาผมไปทาวน์ฮอลล์ที่โรงงานเดือนละหน2 หนแล้วแต่ที่ไปที่โรงงานเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเลยเพราะว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยถามว่าวันนี้ไปตลาดเนาะอยากทำแกงสักหน่อยเอาแกงเขียวหวานก็ได้นะครับต้องใส่มะเขือใส่เครื่องแกงใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไรก็แล้วแต่เดินผ่านไปซื้อไก่มาถุงหนึ่งผ่านไปอีกหน่อยซื้อมะเขือได้มาอีกถุงหนึ่งผ่านไปอีกหน่อยซื้อโหระพาได้อีกถุงหนึ่งถามว่าเคยคิดไหมว่ามะเขือเนี่ยถุงที่ใส่มะเขือเนี่ยให้แม่ค้าโหระพาใส่ไปหนึ่งถุงลดถุง1 ใบนะครับแล้วถ้าทุกคนทำคนในโรงงานผมอย่างน้อยมีประมาณ200-300 คนเนี่ยวันหนึ่งจะลดถุงไปได้เท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่จะ inherit ลงไปในเลือดในDNA ของคนดอยคำนะครับเราไม่ไปบอกเขาหรอกว่าคุณต้องลดนั่นลดนี่นโยบายมีนโยบายออกมาทำสารพัดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถที่จะคุยกับเขาให้รู้เรื่องให้ได้ว่าณวันนี้ตัวเขาเปลี่ยนหรือยังเปลี่ยนคนอื่นยากกว่าเปลี่ยนตัวเองหลายเท่าเปลี่ยนตัวเราให้รักโลกให้ได้ก่อนนะครับการใช้ยาสีฟันพระอยู่หัวสอนไว้บีบจนหมดหลอดการสีฟันอยู่ไม่ใช่เปิดน้ำก๊อกไหลสู้แล้วก็สีฟันไปเรื่อยอาบน้ำตอนถูสบู่ปิดน้ำหรือเปล่านะครับปล่อยน้ำให้ไหลไปทุกวันเนี่ยคุณทำตัวเองยังไงอันเนี้ย พยายามสอนสิ่งเหล่านี้นะครับชีวิตประจำวันของคุณนี่แหละให้คุณกลับไปประพฤติปฏิบัติเมื่อคุณทำอย่างนั้นแล้วทุกอย่างจะไหลออกมาจากสมองเองถึงเวลาแล้วคุณจะบอกได้ว่าอ๋ออันนี้อย่าทำเนาะอันนี้ถ้าจะมีซัพพลายเออร์มาณวันนี้เนี่ยมีซัพพลายเออร์มีนโยบายไปเราเลือกซัพพลายเออร์ที่เป็นกรีนเป็น sustainable ด้วยกันก่อนอื่นเป็นของพวกนี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงในดอยคำเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนจากเดิมนะครับแพคเกจิ้งต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดเคยมีอินเนอร์ของอินเนอร์แล้วมาเป็น outer carton แล้วมี carton อีกอันหนึ่ง4 ชั้นในแง่ของการทำเพื่อแพคเกจิ้งที่สวยงามออกมาแล้วเวลาโชว์เวลาขายอินดิวิวหรือขายอะไรก็แล้วแต่ขายเป็นกล่องใหญ่ได้ขายเป็นอินดิวิวได้เพราะฉะนั้นอินเนอร์ซ้อนอะไรกันเนี่ยพวกนี้จะต้องค่อยๆหายหมดนะครับเราจะทำยังไงให้ของเหล่านี้เนี่ยอยู่ในความคิดแล้วว่าทำทีเดียวนะครับแพคเกจิ้งใหม่ๆของดอยคำจะเห็นได้จากว่ามาจากรีไซเคิลทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้นนโยบายเราออกไปว่ารีไซเคิลนะรีไซเคิลแล้วถ้าเกิดว่าผลของรีไซเคิลนั้นยังไม่ดีพอนะครับเราก็อาจจะหลบเลี่ยงหน่อยอย่างเช่นณวันนี้เนี่ยเราเคยมีนโยบายเรื่อง electric cars เข้าไปว่าเราจะเปลี่ยนฟลีททั้งหมดเป็น electric car เพราะว่ามันตอบโจทย์ศึกษาเข้าไปลึกๆจริงๆนะวันนี้เนี่ยไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยก็ยังมาจากการใช้น้ำมันเตาอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ลดนะครับเรื่องของการใช้พลังงานจากซากพืชซากสัตว์ถ้าพลังงานไฟฟ้าเรามาจากลมมาจากแสงแดดหรือมาจากน้ำไฮโดรอันนี้ น่าสนใจนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของเพิ่งไปบางจากมาเขาจะทำน้ำมันสำหรับอีโคฟิวลเข้ามาตัวเนี้ยผมก็เปลี่ยนเลยบอกเฮ้ยดอยคำกลับไปคิดใหม่ฟลีทเราใหม่ถ้าจะต้องใช้ณวันนี้ถ้าเปลี่ยนฟลีทในการขนส่งจะใช้รถที่มาจากน้ำมันที่มาจากอีโคเพราะว่ารถที่มาจากไฟฟ้าไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับณวันนี้เนี่ยเราก็สตัดดี้ทุกอย่างมองไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับว่าโลกจะไปทางไหนแล้วเราเนี่ยจะรักโลกกันได้ยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทางที่เราทำแล้วก็ทางโตโยต้าก็มีความเชื่อประเภทนี้อยู่พอสมควรซึ่งผมเคยศึกษาเรื่องของโตโยต้าว่าทำไมไม่ไปรถไฟฟ้าเลยทั้งหมดตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ทราบเราว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเป็นเรื่องที่มีปัญหาหลังจากที่ใช้รถเสร็จแล้วเนี่ยแบตเตอรี่พวกนี้จะเอาไปไหนเราจะทำยังไงกับขยะที่เป็นขยะทางแบตเตอรี่ทั้งหลายที่เราทำแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือนี่ก็ตามนะครับแต่ก่อนนี้ผมออกใหม่เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ออกใหม่ไม่เปลี่ยนใช้มันไปเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราจะรักโลกได้ถ้ามันยังใช้ได้อยู่มันยังเซิร์ฟ
ในสิ่งที่เราใช้ได้อยู่ใช้ไปไม่ได้เสียหายอะไรนะครับสิ่งเหล่านี้มันต้องเปลี่ยนที่ตัวเรานะครับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยสอนตลอดเวลาว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวตั้งแล้วก็อย่างอื่นมันจะตามมาเมื่อเราคิดว่าเรารักโลกเราประพฤติตัวรักโลกแล้วเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่ทำงานต่อไปที่อยู่ในชีวิตเรามันจะรักโลกตามมาเองครับขอฝากไว้ประมาณนี้ครับ So he mentioned the global goals, for example, the net zero and carbon neutrality. And also Doi Kham said the goals for net zero and carbon neutrality as well. However, the key thing is the change starts from ourselves. We have to start changing and making more sustainable lifestyle choices. And he gives an example of how before he got up on the stage, he would like to pour a bottle of water. However, he couldn't finish one bottle of water, so he turned to the person next to him and asked if he could share the bottle of water. So he said that this kind of lifestyle choices would be inherited in the DNA of Doi Kham employees. And believe it or not, Doi Kham people, there are over 200 or 300 employees. And if each one of them make more sustainable life choices, this can bring tremendous change to the world. And he also gave an example of how he would go to the market and talk to the people who shop there if they can reduce one plastic bag or paper bag each time they do their shopping. This would make a great change. Or even when they brush the teeth using the toothpaste or use the tap water, this is according to the examples of His Majesty King Bhumibol Adulyadej as well. He showed us how our small things that we do every day can make a huge change. And if this is all inherited in our blood, this would be evident from everything we do at the company as well. When we choose a supplier, we would go for green, or if we have to do the packaging design, in the past it would be like 4 layers, inner, outer, and then the carton. Right now we redesign the packaging and make use of recycled materials only. And also for the electric vehicle used in the factory, we consider using eco-fuel as well. And also he understands from Toyota example as well that we have to think about battery and the waste, especially electronic waste, if we want to adopt the EV or something like that as well. So we have to think it through from the first to the last step of the whole chain. And also we have to study the world because the trend is changing. We have to keep finding ways and exploring how we can save the planet. But everything starts from yourself. You have to ask yourself, have you care about the world enough, and have you take action to save the planet? Thank you. Great, thank you so much. Alfee, let me just turn to you briefly. Still on the subject of regulation and legislation, from your advantageous position looking across Fujitsu operations over ASEAN, what are the changes that you're seeing? What are the trends that are emerging as a result of these incoming legislations, the incoming directives, some of them voluntary, others not? What does that mean for internally that we're seeing in our business operations, but externally? What are our customers saying? What are those trends looking like? I would like not to repeat what Stephanie has shared with you. Probably to the audience, can I have a show of hands, how many of you are involved in sustainability? Just Ning says 7%. I don't expect many hands, by the way. Also, in your corporate, do you have a sustainability officer established? Answer should be yes, right? So how to relate to us now? I would like to bring you to COVID. You know, before COVID, we all been talking about digital workplace, digitalizations, many things. When COVID struck, IT is the toughest time, right? Is it true? You have to scramble to find license, digitalization. Sustainability is the same. We are not seeing it now, but the regulations, especially in Singapore, has been strong. Europe is very strong, and Thailand government is now starting it. So my question to you is, do you really have to wait until then? Because every year, you have to refresh your technologies. Do we pace ourselves using the BAU budgets to say, can I build a small step
to sustainability. And this is what exactly my conversation with many customers that have been talking. They say, Alfee, I don't have budgets to do this activity. Today, our corporate is using Excel spreadsheet to track. And I say, hey, you know, we can combine the art of you want to refresh your technology with thing in mind that how can I build now in a small step? Later you go through in the experience track what we design for you. Whatever you see there is the common IT technology we're using now. How can we help you to phase it, to prepare it in the next 5 years while you continue to prepare? And we know with the world climate change, we need to do something from us, from the cars, of course, from a technology partner to help you. And this is what we want to help you. I know 7% is the audience now. so I try to bring awareness to say, you know, we hope you go back and see what you can do, and we will come together with you to see how we build this. On that subject of how we can help you and the technologies that can help all of us, let's turn to the subject of artificial intelligence. We've heard an incredible amount how it's revolutionizing the world, how it's changing all of our processes, how it's enabling us to think, act, and process differently. It really has the potential to reshape our lives. Let me turn to you, Khun Pong. What are the benefits that Doi Kham has witnessed as a result of adopting artificial intelligence and digital technologies? What has that meant for Doi Kham? Maybe you could briefly just talk to us about that. Okay. Artificial intelligence ในปัจจุบันนะครับถ้าเราไม่ไปในโลกของนวัตกรรมในโลกของเทคโนโลยีนะครับเราตกโลกทันทีนะครับพี่หัวสอนไว้บอกว่า we have to be one step ahead หมายความว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องอยู่1 ก้าวเหนือคนอื่นนะครับโลกหมุนเท่าไหร่ถ้าเราเดินได้ตามความเร็วของโลกหมุนเราก็อยู่กับที่ถ้าเราเดินช้ากว่าโลกหมุนเราตกโลกทันทีเราต้องเดินให้เร็วกว่าโลกหมุน1 สเต็ปเสมอนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการตัดสินใจในแง่ของการทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องเข้ามาอย่างที่ผมบอกว่าถ้าต้องลงทุนวันนี้หรือมะรืนนี้หรือปีหน้าแล้วลงทุนหนเดียวตัดสินใจเลยลงทุนดูให้แน่นอนว่าเราทำยังไงเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับแล้วที่สำคัญคือแพงมากเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยการตัดสินใจต่างๆต้องดูเลยว่าเราคุ้มไหมกับการที่เราจะเดินหน้าไปถ้าเราไม่ทำจะเกิดผลเสียอะไรกับเราบ้างนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง AI ทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยจะเห็นว่าการลงทุนในใหม่ๆของบริษัทดอยคำเนี่ยเราจะลงทุนในสิ่งที่เป็นของใหม่ เราจะไม่กลับไปมองว่าของเก่าเป็นยังไง ทำอะไรหลายๆอย่างเป็นยังไงผมขอยกตัวอย่างอันนึง คุยกันเยอะมากนะครับในบริษัทครั้งหนึ่งเมื่อเราจะเปลี่ยนเรื่องของระบบโทรศัพท์มือถือทั้งหมดในบริษัท ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยเราตัดสินใจบอกเราขอใช้ Apple ทั้งหมดเพราะเราเคยใช้มามี Apple มี Samsung หน้าร้านใช้ Samsung ผู้บริหารใช้ Apple คนโน้นใช้ Oppo ใช้หลายอย่างในที่สุดแล้วไอ้ตัวที่เป็นตัวบริหารจัดการนะครับอยู่ข้างในเนี่ยมันไม่เหมือนกันพอ linkage เข้าไปแล้วบางทีมันทำงานไม่ได้เราตัดสินใจบอกเอาล่ะทุกคนใช้บน Apple ทั้งหมดไม่ว่าจะมือถือ iPad ทุกแห่งใช้ที่เดียวกันหมด แล้วใช้ภาษาเดียวกันทั้งหมดทั้งบริษัทนั้น efficiency เกิดทันทีนะครับการเปลี่ยนแปลงแต่เดิมนี้ติดต่อกับร้านค้าใช้ข้อมูลไม่ได้มันไม่ตรงกันมันไม่ลิงก์กันอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาจุกจิกเยอะแยะไปหมดของพวกนี้อย่างที่ผมบอกตัดสินใจลงทุนแล้วเนี่ยตัดสินใจเลยนะครับผมข
อเน้นตรงนี้เลยว่าใช้แล้วใช้ที่เราคิดว่าดีที่สุดเหมาะสมที่สุดกับเรานะครับอย่างของเราที่ใช้เนี่ยเลือกที่เป็นApple เพราะว่าเจาะข้อมูลยากข้อมูลลีกยากอะไรพวกนี้เนี่ยทำได้ง่ายกว่านะครับเป็นบริษัทที่ทำทุกอย่างเป็นระบบเดียวกันอย่างเงี้ยผมคิดว่าในแง่ของ AI ในแง่ของอะไรต่ออะไรมันเข้ามาทุกอย่างเข้ามาหลายที่นะครับคุณจะชอบแพลตฟอร์มไหนคุณจะชอบแบบอย่างไรนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจแล้วต้องช่วยกันตัดสินใจว่าทุกฝ่ายเมื่อเอาไปใช้แล้วได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับของพวกนี้เวลาเราทำเราก็ต้องพัฒนาเข้ามานะครับแล้วก็มาทำอย่างที่ผมเรียนไว้ตอนนั้นผมตัดสินใจใช้SAPเป็นแบ็กโบนของตัวระบบปฏิบัติการทั้งหมดฟูจิสึที่เข้ามาช่วยตอนนั้นซึ่งยังไม่ได้รวมกันนะครับตอนนั้นใช้เนี่ยยังแยกบริษัทกันอยู่เนี่ยฟูจิสึเข้ามาในเรื่องของหน้าร้านแต่พอตอนนี้เมิร์จกันเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ทุกอย่างสมูทขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยผมคิดว่าเราตัดสินใจไม่ผิดในแง่ของการทำตรงนี้แม้ว่าจะมีคอสที่สูงซึ่งบ่นอยู่ตลอดเวลานะครับว่าบริษัทอย่างเราเนี่ยกัดฟันนะครับเพราะว่าเราต้องสู้กับโลกที่มันก้าวไปข้างหน้าแต่มาถึงวันหนึ่งเนี่ยเราต้องได้ความร่วมมือจากต้องบอกว่าทั้งทางฟูจิสึไทยแลนด์ก็ดีนะครับที่เข้ามาบอกเลยว่าจะช่วยทำยังไงให้ลดค่าใช้จ่ายของบริษัทใช้ระบบปฏิบัติการที่เข้ามาให้ถูกต้องตามที่ควรจะเป็นนะครับสิทธิ์ต่างๆที่เราควรจะใช้บางสิทธิ์เนี่ยปีหนึ่งเปิดหนเดียวก็จ่ายเต็มสิทธิ์อยู่ดีปีหนึ่งจ่ายหนเดียวรวมๆกันแล้วใช้1สิทธิ์ได้ไหมเพราะฉะนั้นทำให้สิทธิ์ในการที่เราใช้ของพวกนี้ลดลงนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าโลกมันคือการทำงานร่วมกันความเป็นมิตรเราเป็นมิตรกันเราบอกว่าเมื่อเราคนไทยนะครับเมื่อเราแต่งงานกันแล้วเนี่ยเราไม่คิดจะหย่าเราจะอยู่กันไปตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันเราแต่งงานกับฟูจิสึแล้วเราก็คิดว่าเราจะทำงานกับฟูจิสึเนี่ยไปตลอดแล้วก็จะพยายามที่จะส่งข้อมูลนะครับเราอาจจะมีคอมเพลนบ้างอะไรบ้างก็เพื่อการพัฒนาที่ดีขึ้นทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฟูจิสึเห็นเราทำอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีก็เข้ามาช่วยเราพัฒนาให้เราดีขึ้นอันนี้คือการร่วมมือกันระหว่างบริษัทนะครับแล้วจะทำให้ทุกอย่างเกิดการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับฝากไว้ตรงนี้ว่าจริงๆแล้ว friendship เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็การเป็นเพื่อนกันจะยังประโยชน์กับทุกๆฝ่ายนะครับขอฝากไว้ตรงนี้ครับ So, in the world of innovation and technology, as the vision and philosophy of King Rama IX, we have to be one step ahead. If the world is spinning and we walk at the same pace as the world is spinning, we would be at the same spot. However, if we walk too slowly, we're gonna not be able to keep up with the change. So if at Doi Kham, we're looking for and exploring all the technological adoption, and we believe that even though it has a high cost, if the cost effectiveness analysis show that is a must, then we would make an investment for sure. For example, for the phone system at Doi Kham, we adopt all the Apple products, whether it's iPhone or iPad, because of the mechanism inside will be the same. We can store the information centrally, and also we can link all the information from each store. And also it guarantees data privacy. So we believe that it's really worth the investment. And also for the AI and the system software as ASAP, we use it as our backbone. And also he mentioned that we get married with Fujitsu. So we believe that we would stay in this relationship for a long time, and we would help each other and collaborate further. We would give each other information and feedback for constant improvement. So he believes in the power of technology and AI, but also he believes in the power of friendship and partnership. And he believes we are with very good partners today with us. Thank you. Well, now that I've learned that we share the same bed as Doi Kham, let me turn to our bedfellow Fujitsu.
Alfee, you mentioned Uvance early on, and I know that everyone in the audience is going to get an opportunity to walk through our experience tracks and really experience some of the solutions that we have on Showcase today under people, process, and technology. But perhaps you could just give us a small snippet about how our Fujitsu's use of data solutions and AI used as a differentiator to set us apart in all the myriad of AI solutions that are currently on the market. What is that? What does it look like? Probably today you see everybody's talking about Gen AI because of ChatGPT. But the foundation of AI is actually from the data and how you use your data. I see a lot of customers has a lot of data points. They are struggling to get the good out of this data point and say, how can I readjust my processes, readjust my technologies before we can even implement AI. Gen AI is probably the quick way to get our executive to buy in, to invest more. But the real business insight lie with your business and how we drive sustainability and how later you will see from the experience track that we design for you, the employee tracks, the data streamline processes track, and the other tracks that will help you to see how to build a sustainable world. So I think in view of time, I'll probably make it quick and pass over to Pras to start the next. Yeah. And we are almost out of time, but let me just turn to Pras. You mentioned in your introduction that part of Toyota's vision is to solve social and societal issues. Could you just maybe give us one quick example of how you're using technology, be that AI or otherwise, to further Toyota's vision of solving these social issues? Thank you very much. So just before getting into that, I just wanted to actually pick up one point on AI itself, which is, of course, most people talk about AI as artificial intelligence, but I want to pick up on a word that His Excellency Otaka mentioned earlier, which is augmentation. If we think about artificial intelligence, it's almost replicating or taking away a human intelligence. If we think about it as IA, which is intelligence augmentation, I think it's a more appropriate way of thinking about how technology can actually be something to empower people rather than actually replace people. So I just wanted to make that particular point. Just specifically, just as a single example, considering the time, a good example for us is about how we can utilize data to, they call data the new oil, which is a bit ironic, but it's about how data can replace oil. So a good example is logistics. If you think about logistics, fundamentally logistics, if I take example of Japan, 20% of all vehicles are logistic vehicles, but they drive 50% of all of the mileage, and they emit about 40% of all the emissions in Japan. So if we just focus on, for example, logistics, and just by route optimization and demand and supply matching, you can have a better routing, avoid traffic jams, make sure that each load is better loaded. You utilize some Toyota production system as well. We are able to reduce about 15% of emissions without changing the vehicle, without doing any infrastructure change. So it is important to start thinking about these kind of practical solutions that can work today utilizing data. So that's a good example in terms of what we're trying. Thank you. Wonderful. And I'm afraid that's all we've got time for today, but I'm not going to let my panel go without answering just one more thing. And I'm going to give you literally 1 minute each. And we're going to go this way around. We heard right at the start, and from our own research, that within APAC, companies here are largely behind the curve. We know that we've got some front runners, we have some early adopters, but we also have laggers. So looking across the room, everyone here today are at a different stage of their sustainability transformation journey.
what would you say, in your opinion, is the one piece of advice, the one key takeaway, something that you've learned in all of your years of leadership that you can impart, that one piece of information that you could share to this audience so that from tomorrow, companies can implement or further or accelerate their sustainability transformation? Pras, 1 minute. One piece of advice. So focus on the objective and get everyone involved. I think that's the key thing. So just get everyone to understand what is the objective for the organization and make sure that every individual is equally kind of capable and equally empowered to be able to try to find a solution for that. One objective, align everyone. Kunpong, 1 minute. What's the one piece of advice that you would say? ก็เปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนให้เรารักโลกด้วยกันนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับโลกและการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมองตัวเองให้ดีๆนะครับแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วมันจะเกิดขึ้นเองครับขอบคุณครับ 20 seconds. So we have to change from ourselves. We have to make sustainable lifestyle choices, and we have to be a good role model for everyone at the organization. And whatever we do, it's going to contribute to the planet. Thank you. Choices. Excellent. Alfee, your one piece of advice. I think IT is always reacting to business. Is it right? Business is reacting to policies. So I think the policies has been coming, and I think at your corporate level, they are already discussing. I'll suggest you to approach your sustainability officers and ask what they are doing, and incorporate this into your new technology setup so that you are not reacting to them. So I will use the word proactive discussion with the policy decision maker within your company, and we can support you to see how to drive this change with you. Be a change maker. Thank you. Wonderful. And with that, could I ask the audience, please put your hands together and thank this amazing panel for all of their insights. Thank you very much.